Practice swing. Hindi na nagpa-practice. Okay, Lucas. Hello, Lolo. Sige, swing. Oh. Wow. Take your time. Huwag kang magmadali. Focus. Sige. Oh, iliko mo. Papunta dun. No. Sabo na eh. Sige. Iliko mo na, bilis. Iliko, bilis. Sige, full power. No. Oh no. Oh no. Dito. Ayan. Ha? Nahirap ka? Nahirapan ka? Tingnan mo natin si ate. Yusin mo, te. Oh, go, ate. Go, ate. Bakit hindi pa si ate nakatry? Sige, te. Kasi ate nakatry. Hindi pa. Oh, practice pa. Practice swing kasi first before you hit. Oh. Lo. Uy. Shot mo sa ball. Shot mo sa ball. Open mo yung elbow mo. Sige. Oh, yan, ganyan. Sige, ito mo. Kasi dalawang practice lang. Huwag masyadong maraming practice. Sige na, go. Huwag ka ma-pressure. Oh, M kanan na konti. Kanan, the other way around. Sige pa. Okay, practice yung ulit.